Mari kita beri aplaus untuk penampilan dari Bingkuang Kayu. Tepuk tangan. Sekarang bersiap-siap untuk penampilan yang ketigo, yaitunyo sebentar diberitahukan kepada sekretaris SKB Arek, Ibu Cynthia, harap segera ke meja panitia. Sekian, terima kasih. Sebentar, ko ado khusus indak selesai kaduo penyanyi. Ko lah salah seorang dari humas kito nan akan menyampaikan. Indak, YouTube. Hai, ko. Ado kesalahan teknik sedikit. Oh. Ah, tu sayo alat. Sorry. Berarti sini. Silap, silap nomor, eh? Berarti ka manga lai? Berarti ka manga lai? Iyo, pamungkas. Iyo. Terima kasih banyak kami ucapkan kepada Ketua Humas dan Bendahara di SIKEK SKB Arek. Sekarang kami imbau dunsanak kami dari, yaitunyo Silek Tuo Kumango, nan dari Pakan Senayan Sadayo. Kapado dunsanak kami nan dari Silek Tuo Kumango dari Nagari Selayo, kami harap segera menuju ke lokasi. Diberitahukan sekali lagi kepada dunsanak kami dari Silek Tuo Kumango, Nagari Pakan Senayan Selayo. Ha, iyo. Ha, ko lah nan dunsanak-dunsanak kito. Iyo. Iyo. Diberitahukan kepada dunsanak ambo tu, harap maniup serulingnyo. Ya. Setelah ini siap-siap dari dunsanak kito dari Sanggar Batu Baraia, Silek jo Tari Piriang. Oke, sekian, terima kasih. Ya, setelah ini siap-siap dunsanak kito dari Sanggar Batu Baraia yang akan menampilkan silek dan tari piriang. Ha, itulah dunsanak-dunsanak Tuan Sagalo Guru, dunsanak kito dari Pakan Senayan, Nagari Selayo. Pimpinan yaitunyo Datuak Nan Tuo Datuak Rajo Nan Sati, sarato Guru Tuo Datuak Nan Tuo Datuak Rajo Mudo, sarato diketuai oleh Ketua Umum yaitunyo Tuan Encik Sulaiman. Ikolah penampilan dari adik atau kamanakan kito, yaitunyo dari sasaran Silek Tuo Kumango yang berasal dari Nagari Selayo, Pakan Senayan. Iyo, garak jo garik raso gelek itu nan ka samo kito jago kamanakan. Iya, tapuak tangan buat anak kamanakan kito yang alah menampilkan salangkah duo langkah. Ah, ikolah. Ah, ikolah adik apo anak kamanakan kito, yaitunyo dari Selayo, Nagari Pakan Senayan. Hati-hati kamanakan. Nah, jan kalah awak dek produk-produk impor kamanakan. Pandiji ndak paralu awak ni. Ha, iko dah kambang. Ha, tu. Agiah tapuak tangan, semangat. Iya, terima kasih banyak kami ucapkan kepada anak-anak kamanakan kami nan alah maagiah semangat kawan-kawan kito nan sadang basilek. Iya. Tapuak tangan sakali lai, biar semangat anak kamanakan kito. Iya. Ha, ikolah di babak nan katigo, yaitunyo buah masak. Alun buah masak, leka masak baru. Dari paneh. Iya. Iya. Wah. Wah. Isai kamanakan. Nah, ampia ka masak lai gampang. Condong tungkek lamah batawu ka gampang. Ah, ikolah anak kamanakan kito dari Silek Tuo Kumango, Nagari Pakan Senayan. Oh, tuo sileknyo Mulo Datuak nan tuo, Datuak Rajo nan Sati, sarato jo Mulo Datuak nan tuo, Datuak Rajo Mudo. Iya, semangat kamanakan. Nah, iya, tapuak tangan untuk anak kamanakan kito. Iya. Nah, ko. Ah, ikolah tuo silek dari Kumango, yaitunyo Datuak nan tuo, Datuak Rajo Mudo, sarato jo Mulo Datuak nan tuo, Datuak Tan Jambi. Ah, ko namonyo buah ranun. Barek buah masak tagantuang tinggi. Ah, kalau nan ranun mananti guguak lai. Iya, tapuak tangan untuk Silek Tuo Kumango. Iya. Ah, ko namonyo mudo nan bakakak, ayam nan barinduak, karakok nan bajunjuang. Diberitahukan kapado dunsanak. Agiahlah tapuak tangan ciek tu. Ah, mano semangatnyo? Iya, terima kasih banyak. Sekarang kita panggil dunsanak kami, yaitunyo dari mana, Bu Sekretaris? Sanggar Batu Baraia. Dari Sanggar Batu Baraia, penampilan anak kamanakan kito tu, yaitunyo tari piriang jo basi. Ah, kapado anak kamanakan kami dari Batu Baraia, waktu dan tempat kami persilakan. Mano tapuak tangannyo sakali lai, biar semangat anak kamanakan kito. Kurang semangat, semangat lagi. Selamat menampilkan kebolehannya, nak kamanakan kito, jan ragu-ragu, acara ko dari awak untuk awak. Ado kesempatan kini untuk kito memajukan daerah-daerah kito masing-masing, apalagi kito sekarang dikunjungi oleh YouTuber kito, yaitunyo Datuak Rajo Alam. Rajo Alam. Ya. Acara iko judulnyo Dari Kito Untuk Kito.